Mae'r gystadleuaeth yma yn yr adran arddwriaeth yn gystadleuaeth i'r ysgolion cynradd Creu Berfa ac Alan Evans wedi bod yn het beirniad y tro yma, achos mae hon yn gystadleuaeth sy'n bwysig iawn i chi, yn dydi? Ynddi, nes i sôn am hon rhyw 8 mlynedd yn dol a mae wedi bod yn bwysig bod y plant yn gwerthu rhan yn yr sioe. A fel gwelwch chi lenni, mae yna 8 wedi troi mewn a mae hein yn gydradd trydydd yn fama. A'r them eleni oedd gwneud rhywbeth i dehongli Harry Potter. Ac wrth gwrs, be oedd yn dod yn amlwg i mi ac yn cydfeirniad Eiriona Davies oedd y gwaith o flaen llaw sy'n digwydd yn yr ysgolion yma i gynllunio berfa. Diolch jyst yn dod yma, mae gen nhw portfolio, maen nhw'n dangos yn union sut maen nhw wedi gweithio yna, a mae'r plant o oedran ysgol gynradd yn dod yma ac yn cyflwyno berfa. A mae yna rei rhagorol iawn yn fama, wrth gwrs, rei sydd wedi dod yn ail yma lenni. Ysgol y Ddwylan di hon. Ysgol y Ddwylan, a mae hon eto. Be oedden ni'n chwilio, pe oedden ni'n beirniadu, oedd lliw sut o'n nhw dehongli personoliaeth Harry Potter, ac hefyd, a'ch chi'n gweld y fanna, yr castell yn y cefn. Ie, mae yna bentwr y waith. Wedyn cydradd ail honna. Cydradd ail. A wedyn mae yna'n arall cydradd, ia. A mae gennym ni... Llambed ar fan hyn yn ail hefyd. A wedyn, wrth gwrs, hon oedd yn dod yn gyntaf, ysgol ar stepan drws y sioe, Newbridge on Wye. Ac fel gwelwch chi, mae'r cefndir yn dangos y tren a mae yna lot o waith yn mynd yn y gwylod gen y plant yn gwneud pethau i ddangos y portreu Harry Potter yna. Mae'r bloda'n lliwgar yna, di'r berfa ddim yn dangos ei hun, a hefyd mae nhw wedi dehongli'r testyn yn dda iawn yn y berfa. A mae yna bus per yna hefyd, sy'n siŵr o fod yn ysbleisio chi. Wel, ia, doedd hynna yn dod i'r ystyriaeth ar y noson, ond bydda ni beirniadu, ond na, mae'n rhagorol dweud y gwir. Mae'n llawn, mae'n lliwgar, pryn da chi'n gweld y ferfa? Ia, mae plant wedi bod yn rhan o'n fo, a mae hynna'n bwysig iawn, a maen nhw wedi rhoi dipyn bach o portfolio i ni fanna i ddangos i ni tystolaeth o be maen nhw wedi gwneud. Dyfodol yn saff felly, dydi? Yn sicr, dyna lle mae o, plant, di'r dyfodol y sioe yma. Dechrau'n fuan efo'r berfas. Ia. Gwych cystadleuaeth a eto, Lenny. Ia. Diolch, Alan. Diolch ni.